Водитель сана ирттерсе ярать-и? Ҫак ыйтӑва ҫул урлӑ каҫнӑ чухне ҫирӗппӗн хуравламалла. Ирттерсе ярсан каҫмалла, ирттермесен тӑхтамалла. Малашне ҫак сӑмахсем каҫӑсем патне пыракан тротуарсем ҫинче пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫул урлӑ каҫнӑ чух асӑрхануллӑрах пулма хистеҫҫӗ. Малтан сулахаялла пӑхмалла, кайран сылтӑмалла тинкермелле. Тимӗр ут ҫук пулсан ҫул урлӑ каҫмалла. Тӗрӗс каҫма ача садӗнченех вӗрентеҫҫӗ, анчах та темшӗн пурте пӑхӑнмаҫҫӗ ҫак йӗркене. Ҫакна ҫул ҫинчи инкексем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тимӗр утсем 140 хут ҫынна таптанӑ. Вӗсенче 14 ҫын вилнӗ, 134-шӗ суранланнӑ. Ачасемпе илес пулсан кӑҫалхи ултӑ уйӑхра 24 инкек пулнӑ, вӗсенче 27 ача аманнӑ. Лару-тӑрӑва шута илсе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем каҫӑсем патне пымалли асфальт ҫине асӑрхаттару ҫыраҫҫӗ. Акцие «Хӑрушсӑр ҫулсем» парти проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси. По правилам дорожного движения пешеход должен убедиться в безопасности своего маневра. Ҫул ҫӳрев йӗркипе килӗшӳллӗн ҫул урлӑ каҫакан тимӗр утсем ӑна ирттерсе яраҫҫӗ. Ҫул урлӑ каҫма хӑрушлӑх ҫуккине тимлӗ пӑхмалла. Ҫак сӑмахсене ҫырса ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмаллине эпир тепӗр хут аса илтеретпӗр. Хальлӗхе асӑрхаттарусене виҫӗ ҫӗрте ҫыраҫҫӗ. Акциновсем ячӗпе хисепленсе тӑракан ача-пӑча ӳнер шкулӗ, Шупашкарти 106-мӗш ача сачӗ тата иккӗмӗш пуҫламӑш шкул ҫывӑхри каҫӑсем патӗнче. Ҫак ҫуртсенчен пуҫлани ахаль мар. Кунта ачасем вӗренеҫҫӗ, тимӗр утсем те чылай ҫӳреҫҫӗ. Ҫул хӑрушлӑх вырӑнӗ сӑмахсене вара асфальт варринех ҫырса хураҫҫӗ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерессе, инкексенчен сыхласса шанаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем.